Diuduti ma di angka na marsipanganon ate. Asa diuduti ma di parsipanganonta, pinasahat ma tu Gereja Huria GKRI Philadelphia Bekasi. Gereja GKRI Philadelphia Bekasi. Tutup dua malam. Bapak, Ibu, dan Saudara, kita bersyukur karena kita boleh menikmati berkat Tuhan siang hari ini, dan kita berdoa untuk semua acara yang akan berlangsung ke depan. Kita memuji Tuhan untuk berkat siang ini. Kita berdoa. Bapa Surgawi, kami berterima kasih kepada-Mu karena di dalam pesta pernikahan antara kedua anak kekasih kami, Amsir dan Wina, keluarga besar Tobing, keluarga besar Sinaga, kami boleh bersama-sama menikmati perjamuan kasih, makan minum yang disediakan bagi kami. kekuatan, kesehatan untuk kami boleh melanjutkan tugas kerja dan panggilan kami bagi kemuliaan Tuhan. Kami berdoa untuk setiap mereka yang telah menyediakannya bagi kami. Tuhan berkati dengan berkat yang berkelimpahan. Dan kami berdoa supaya Tuhan Engkau menolong semua acara yang akan berlanjut sepanjang siang hingga sore nanti. Kami berdoa supaya Tuhan Engkau mengambil alihnya, sehingga semua berjalan dalam sukacita untuk hormat dan kemuliaan Tuhan. Ketika kami pun harus berpisah satu dengan yang lain, petugas kerja dalam rumah tangga dan kehidupan kami, kami berdoa supaya Tuhan Engkau menolong, jaga, lindungi, pelihara kami. Jauhkan kecelakaan maut sehingga kami boleh tiba di rumah masing-masing dengan perlindungan dan kasih Tuhan. Terpujilah Bapa di surga, kami berdoa di dalam nama Yesus. Amin. Jadi di hamuna amangboru nami, pasahaton nami ma tutu tu hamuna jambar taripa di partingkian on. Ala saluhutna do hita tutu, na pasangap hurang ni hulahulanta. Jadi nunga amangboru, sahat ma tu hamuna jambar taripa. Gabe tulang. Boru. Jadi, mangido tingki ma tu hami tulang ate. Jadi, jadi, di hita na marhamalan di Toga Sinaga boru bere. Ala naeng pasahat tumpak ma na hita tu hasuhutonta. Jadi, asa mangarade ma hita. Ale-ale dohot dongan sahuta nami. Hita na marhamalan. Di hita na marhamalan, tarlumobi ma boru bere, ala naeng manumpaki ma na hita tu hasuhutonta. Suang songon i di hamu hulahula nami, tulang nami. Adong do hata na matua na mandokkon, dangka na numpak ama do bere, ama do tulang, anak do nang ibebere. hita na marhahamaranggi. Jadi songon na pasahathon di angka hata na uli, hata tangiang, ate, tu hasuhutonta. Parjolo annon pinasahat tu sektor Bojong Soang. Parjolo annon pinasahat tu boru bere. Pinasahat ma boru bere. Maju ma boru bere. Jadi pinasahat ma sektor Bojong Soang. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma tutu di Tuhan. Nang songon i tutu di hamu hasuhuton nami. Ro do hami tutu sian BPT sude cabang Kabupaten Bandung. Tarlumobi ma sian hita sektor Dayakolot Bojong Soang. Sai anggiat ma tutu anakta keluarga bahagia, keluarga yang diberkati Tuhan. Songon i ma hata sian hami sektor Bojong Soang Dayakolot. Mauliate ma, sahat ma tutu, Abang. Jadi, mauliate ma di Tuhan, di ari sadari on tutu na dipasahat na tu hita, di ari na uli na denggan on boi hita tutu marlas ni roha. Di batu lokal na mangkalashon di anakta na parhobanta, naung manjalo songon pasupasu sian Tuhanta di dongan parsaripeonna. Jadi anak ni angkang, ro dison di hami sian punguanta na uli i ate, ima sian cabang Kabupaten Bandung, nang sian dongan na sektor. Jadi angkang, adong hata mandokkon. Gokhon do inna sijoujouon, ba, gokhon do inna sipaimaon, joujou sialusan. Jadi angkang, langsung hami marnatampak, ate, angka dongan tubumuna, amang i, ima tutu di gokhon dohot joujou ni anak angkang, ima tutu di ulaonta apala sadari on. Jadi angkang, mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, sahat tu sian tutu mandana tu denggan di angka ulaonta. Jadi anak ni angkang, kami sian Pangalengan, mandana tu tutu ulaonta on angkang, ba sai anggiat ma tutu, nang tu angkang, sude angka aha na dihomson ni roha ni angkang saleleng on ate. Sai tong sai paboa angkang, nga marumur nian anakta on. Sai anggiat ma nian ro sirongkap ni tondina. Jadi nga dijawab Tuhanta be ate angkang na, las ma roham, ba sai tamba sehat ma angkang, sai ganjang ma umurmu, jala laho paihutihut angka anakta dohot angka parhobanta tu joloan ni ari on. Jadi angkang, songon hata ni natuatua mandokkon, balintang ma inna pagabe, tumandang ni sitadoan, arimuna na dua hasuhuton ma tutu gabe, na gabe marhulahula boru, ala na olo hamu ma tutu marsiolooloan. Jadi songon i ma, songon i tu hata tu angkang, ba, jadi songon i ma sahat songon i hata angkang na, ba, las ma roham. Jadi untuk anak kami ya, pengantinnya, ya, selamat berbahagialah. Selamat menempuh rumah tangga hidup yang baru. Cuma udah, cuma singkat aja ya. Ingatlah apa yang telah dikatakan pendeta waktu kalian memberkati kalian ya. Ya, dikatakan di sana, ya, kalian harus saling mencintai, saling mengasihi, dan yang paling penting, hidup kalian serahkan kepada Tuhan. Apa yang telah dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan manusia. Itu diingat, itu perlu. Selain kalau sampai hari tua, sampai maut yang memisahkan. Itulah pesan sama sudah. Di dalam kehidupan berumah tangga ini, tidak ada tamat-tamatnya. Semuanya belajar. Mau yang muda, mau yang tua, semuanya belajar. Jadi, tidak ada yang lulus dalam rumah tangga. Kalau rumah tangga ini, mau yang muda, mau yang menyikapi masalah itu harus diselesaikan juga pada saat itu. Umpamanya, kalau kita ada permasalahan di rumah tangga ke depan, ya, itu tidak luput dalam rumah tangga, ya. Mau yang saya bilang udah tadi, yang muda, yang tua, wajib itu. Jadi kan pesan si uda sama kamu, hidup itu dalam, kalau ada masalah, seumpamanya masalah itu yang kecil dan atau yang besar diselesaikan dengan pikiran sehat. Kami, anak kami Ansep sama parumaen kami Boru Bantohi, ya, serahkanlah hidup kalian kepada Tuhan, ya, kiranya rumah tangga yang baru ini Tuhan Yesus selalu memberkati dan andalkanlah Tuhan di dalam hidup kalian di kemudian hari. Jadi, sedikit aja yang bisa juga katakan, tentang di son tong do adong ate, anggaran sian Tuhanta na bolon i, sian angka, sian sektor ate. Soal, inda sadia do nangkin, sepakatan do. Las ma roha ni angkang, manjalo songon anggaran dasar naung tatotophon yang di ari-ari na lewat. Jadi, sadia pe las ma roha ni angkang. Jadi, untuk anak kami sama adik kami, kata pepatah yang bilang, nangka na marirang ma inna peak di tonga ni onan, badanmu ma na so sirang, tondimu ma na so. Dua anak ma tu siboru, dua anak ma tu boru. Tasa, paihuthonmu do tu sada malua. Jadi, kurang enak sama enak, kurang ni horang. Batu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma tu dapotan. Sahat ni solu, sai sahat tu bontean. Nunga sai sahat denggan mardalan ulang taon, sai sahat tu bontean. Panggabean dalan. Jadi, songon i ma na boi pasahat, panggabean dalan. Jadi, ya, bukan musikna. Gabe, Pak, gabe. Nah, Raja Pardede. Jambar tu tulang rorobot nami Raja Simanjuntak. Bona ni nami Raja Simanjuntak. Sekali berlayar harus sampai ke tujuan. Terima kasih, Tuhan memberkati. Saya musik. Ya, masuk. Jadi, Ompu Sumuru. Punguanta saluhutna. Oh, maju. Udah, nggak apa-apa, sini aja. Oke. Asa mago i parjolo, ganjang otik. Udah, udah, udah cukup. I do. Jambar tu protokol. Di hamu inang. Dohot parsinapi. Dongan sahuta nami. Ro do hami sian dongan sahutamuna. Pasahathon silas ni roha nami. Di na marlas ni roha hamu di apala tingki on. I ma di pangolu ni ianakhonta. I ma si Alfred. Mauliate ma di Tuhan, sangkap ni rohamuna i dipasaut Tuhan. Udut tusi, asa tong manguduti angka angkina nang ibotona. Asa tong hatop marhamulian. Tangiang nami tu hamuna inang, boru Simangalang. Anggiat ma dijalo Tuhanta tangiangta saluhutna. Anggiat di pangolu ni anak. Alai sisada anak, sisada boru hita, dongan parsahutaon. Kepada si Amser nang parumaen. Dohonon nami, apa yang sudah dipersatukan Tuhan tidak boleh dipisahkan manusia. Ya, ingat itu. Apa yang sudah dipersatukan Tuhan tidak boleh dipisahkan manusia. Itulah firman Tuhan untuk kau. Tu hamu inang, andor hadumpang ma inang togutogu ni lombu. Andor titi togutogu ni lombu. Sahat saur matua ma hamu. Paide ni pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnini. Naeng pasahathon silas ni roha nami hami amang, inang. Hudok ma parjolo tu ketua, pasahat ma amang ketua. Horas ma di hita saluhutna. Tong do marulak-ulak hita mandokkon mauliate tu Tuhan, alana dilehon hita hahipason. Boi hita rap, on ma keluargamuna sian arisan. Parmusik nami. Seluruh keluargamuna sian Bojong Soang ate. Rap marlas ni roha hita dison. Las ma rohamuna. Marroha hami sude torop dison. Songon i pasahat hami ma songon parlas ni roha sian keluargamuna. Songon anggaran ni dasarta. Jalo hamu ma pardongan mauliate tu pardongan tangiang. Sai lancar ma sude angka ulaon sadari on, dohot tu anakta dohot parumaenmuna, dainang da. Sai lancar ma sude angka bangunan ni huria direstui Tuhan. Selamat ya buat pengantin. Jambar tu bangunan ni huria, bangunan ni huria. Dohonon nami tu pengantin, tu anak niba, si Alfred. Bintang na rumiris ma hamu na so torop. Anak pe riris di hamu, boru nang torop. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Naeng manortor ma hami. Baen hamu jo lagu Perahu Cinta. Perahu Cinta. Perahu Cinta. Ompu Anggana-gana. On ma jambar ni hamu parmusik nami. On ma jambar ni hamu. Jadi, di hita na marhahamaranggi, tung dia dope di angka di parjambaran, pasahat, rade dope hasuhuton na pasahathon di hita na marhahamaranggi. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, tulang nami. Ai dia on, humuran hami nangkin pargellengonmuna. Rade dope hami pargellengonmuna pasahathon. Manima di hamu na mangkaholongi hami, tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi, suang songon i dongan sahuta nami dohot ale nami, mauliate godang dipasahat hami hasuhuton di hamuna. I ma tutu na manompaki ulaonta di bagasan sadari on. Molo tung pe holan hata mauliate na boi tartuk pasahat hami, Tuhanta ma tongtong na mangalean angka pasupasuna di hita dohot angka hasehaton. Buat anak kami sama parumaen kami, ya. Inilah tumpak dari kita na marhahamaranggi, dongan sahuta. Ini buat parumaen kami. Ambillah sebanyak-banyaknya, tapi dengan tiga jari. Sebanyak-banyaknya dengan tiga jari. Nanti masukkan ke saku jas anak kami, ya. Dihitung dari hitungan satu. Tiga jari parumaen, ya. Sebanyak-banyaknya. Satu, dua, tiga. Iya. Banyak aja. Oh. Songon i ma di angkang nami. Nunga tutu nga dipasahat di angka na marholong ni roha di hita, tarlumobi ma sian hita na marhahamaranggi dohot sian dongan sahutanta, songon na manumpahi ulaonta di bagasan sadari on. Tung songon on pe nuaeng, las ma roham angkang ate. Asa marsialapan hata jolo di hami di angka na marhahamaranggi. Jadi di hita na marhahamaranggi, sitolombus sisiama. Adong do hata ni natuatua mandokkon, parhitean na sarongga, parninggala sibola tali. Sisada ulu anak, sisada ulu boru. Di hita na marhahamaranggi. Adong hata ni natuatua na mandokkon, tinallik guling-guling, tandos tu holi-holi. Bolon do marulaon tong hahana, anggi doli ma nianggo panamboli. Songon i ma, molo di anggi doli do na mangkasuhuthon, haha doli ma na gabe panamboli. Jadi di ulaonta sadari on tangkas do di hamu anggi doli nami na dua. Di hami haha doli ma na mangkasuhuthon di bagasan ulaonta sadari on. Pos roha nami, hamu ma tutu na raja patujolo sian hita na marhahamaranggi, dos ma rohamuna pomparan ni Ompu Ratus dohot Raja Ulun. Parsituan ma hamu. Gabe ma tutu jala horas, horas ma jala gabe. Molo hahadoli ma tutu. Bolu, na gabe bolu, na gabe bolu. Sala ni ma. Hupasahat ma tu hamu anggi doli, anggi doli. Mauliate ma. Di hahadoli Silitonga, na pasahat tu hami, na gabe parholi di ulaonta sadari on. Nuaeng pe di hita di pomparan ni Ompunta Raja Siamuda. Asa sada rohanta. Sada rohanta. Mauliate. Songon i ma da doli. Di sadari on hami na dua, di pomparan ni Dahahang Singkangkang si nomor dua, songon i nang pomparan ni hami Raja Siamuda. Nunga tung marsadari roha hami na naeng gabe raja mangalusi di sungkun-sungkun ni raja ni hulahulanta. Ulahon hami ma i, na rap ma hita tong mangulahon di sadari on. Molo tung adong di angka na hurang, denggan hita tong masiboitan asa uli na mardalan di ulaonta sadari on. Songon i ma di hita di pomparan ni Ompunta Toga Sinaga. Ina na mangula tong hita mangkatai do raja ni hulahulanta, raja i Lumban Tobing. Asa hundul ma tong hita di ingananta. Rap ma tong hita mangadophon raja ni hulahulanta. Songon i nang boru, bere, ibebere nami. Lumobi ma hamu di hamu na mamparsangapi hami, raja ni dongan huta dohot aleale. Asa tampak ma hita hundul dison, amang raja ni huta, inna na mamulai ma mangkatai hami dohot raja ni hulahula nami, raja i Lumban Tobing. Gabe ma jala horas, hundul ma tong hita di ingananta, songon i nang dohot inanta soripada. Molo marugena, denggan-denggan, unang pala mangkata-katai ate. Denggan-denggan ma, molo di video pe, unang pala berisik. Dos tarinta di angka paniaran ate. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. Hulahula nami, raja i, Raja Simalango. Tulang nami raja i Saragi Napitu. Tulang rorobot nami raja i Raja Sagala. Bona tulang nami raja i Raja Manurung. Hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Sihaloho, raja i Raja Tampubolon, raja i Raja Manungkalit, raja i Raja Saragi Napitu. Raja ni hulahula, raja ni tulang. Na naeng mamungka ma hami antong pangkataion dohot raja ni hulahula nami, raja i Lumban Tobing. Ndang pulung roha nami, na so sibolu mangalap hata hami sian hulahula nami. Bulung di bulu duri, sandoktal dua jari. Inna hurang hami antong raja nami. Na mangkatai dohot raja ni hulahula nami, mangido hami panuturion. Dapot annon di tingkina, hupasahat hami tu hamu hulahula nami dohot tulang nami. Boha tulang, hulahula, masingkop parhundulmu. Mauliate ma raja ni hulahula, raja ni tulang. Songon i ma raja ni hulahula. Uatung singkop sian hami, di na marhahamaranggi dohot raja ni hulahula nami, rap marsitariasan, di naeng mamungka pangkataionta di bagasan sadari on. Partingkian on pe, hupasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Mauliate ma tutu di hamuna raja ni hulahula nami di Sinaga. Na pasahat ma tutu, partingkian on. Ayo tutu, kami nami, bagi tutu hamuna hulahula nami. Asa jolo, asa jolo hami tutu. Asa ma hami na gabe manungkun annon di hamuna raja ni pamoruon nami. Gabe tingki ma hami, amangboru. Na uli raja nami, ulahon hamu ma. Jadi di hita na dongan tubu si Raja Lumban Tobing na adong di Bandung dohot na ro sian Bekasi. Marluga inna suhut bolon, marluga manopi-nopi. Molo di hahanan tu suhut bolon, hahaanggina ma na gabe manamboli. Molo hahaanggina do suhut bolon, hahanan ma tutu na gabe manamboli. Di hita na mardongan tubu, pintor ma hita nuaeng na adong di Bandung on, dohot dongan tubunta na ro sian Bekasi. Ala di hami hasuhuton ma nuaeng tutu raja jae-jae ma ulaon on. Partingkian on pasahat hami ma tu hamuna ulaon-ulaon i, hamuna ma na masiaturan. Jadi, mauliate ma di bona na sibolon, jadi songon naung tahatai di ari naung salpu, na tahatai hita, ia Raja Panungkun manang panamboli di hita, pomparan si Raja Lumbantobing, pinasahat ma tu Ompu Bemo, Ompu Maron, Ompu, denggan ma ulaon Ompu, uruanta di bagasan sari on. Enang-enang ma sungkun Ompu pamoruonta, boti ma pasahat hami mardongan. Jadi, pasahat hami ma denggan ma ulaon on. Jadi, Ompu, denggan ma ulaon uruanta di bagasan sari on. Pasahat, naung sahat ma hita, boti ma. Tempulak ni Simaganding di tombak ni Pairingan. Horas ma hita si Raja Lumbantobing na marhahamaranggi. Tondinta ma tong masipairing-iringan. Asa toho ma tong songon na nidok ni sijolo-jolo tubu. Abang ninna sitabi-tabi ma sijolo-joloan. Songgop tu bungkulan ni ruma bongkar. Anggo hita na marhahamaranggi si Raja Lumbantobing, tangkas do hita sisada tahi jala sisada roha. Mauliate ma di hamu dongan tubu nami na adong di Kota Bandung, Cimahi sekitarna, na pasangaphon hami dongan tubumu na ro sian Jabodetabek. Asa hami ma tong na gabe raja panungkun di sintuhu ni ulaonta apala di tingki on. On pe hujalo hami ma i di bagasan dame holong nang las ni roha. Alai di hita na marhahamaranggi, tongtong ma hamu di lambung nami. Asa unang sanga adong na lebe angka pangkataionta na mambaen angka hahurangan di hita na marhahamaranggi. Tongtong ma hamu di lambung nami, mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Songon i ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula tulang nami, na huhormati hami na mangkaholongi hami. Hulahula Raja Pasaribu, tulang Raja Sihite, bona tulang Raja Pardede, tulang rorobot Raja Simanjuntak, hulahula na marhahamaranggi Raja Pasaribu, hulahula anak manjae Raja Pasaribu, raja nami Raja Bolon. Mauliate parjolo dipasahat hami tu hamuna hulahula tulang nami, di naung ro hamu manggohi gokhon dohot tubu. Tangkas ma hamu raja nami pahulhulon nami di hulhulan na tu parari nami. Boha raja nami, nunga na gabe parhulhulmuna hatipan. Mauliate ma di hamuna horong ni hulahula tulang nami. Ala naeng bungkaon nami nama pangkataion nami dohot raja ni pamoruon nami Toba Silaban. Pos do roha nami na uli do roha. Hamu do panuturi di hami pamoruonmuna. Andadu paduka, dulu paniare, hamu do hulahula panuturi. Jala hamu do pangajarhon. Molo adong na hurang na lobi tu pangkataion nami, pasahaton nami ma tu hamu. Na pos do roha nami na uli do di hamuna, tongtong ma hamu di lambung nami, mauliate ma di hamu saluhutna horong ni hulahula tulang nami. Songon i ma di hita na marhahamaranggi. Lumobi ma di hamu inanta soripada. Unang adong be mangkatai di bagasan pangkataion. Taatut ma naporanta. Taadophon ma parhundulta tu raja ni pamoruonta. Tapaihutihut ma pangkataion on di bagasan rohanta. Asa las ni roha di hita saluhutna jala hasangapon di goar ni Tuhanta. Songon i ma di hamuna dongan sahuta nami na ro sian Bekasi. Tuson ma hita, ise ma sian hita raja panungkun di sintuhu ni ulaonta apala di tingki on. Dos ma tahinta, sada ma rohanta, sian hami ma Raja Lumbantobing. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Songon i ma di hamuna boru nami, boru sibulang-bulangon, sisubut-subuton na ringgas, suruk na hinsa mula-mula. Pangke hamuna ma sarongmuna. Mauliate ma di hamu boru nami. Songon i ma di hamuna raja ni pamoruon nami Toga Sinaga. Na uli raja nami. Didok natuatua, pitu do ninna ari, 12 ia bulan. Ala naeng pungkaonta na mangkatai, pasahat hamu ma jolo pinggan panuturi. Mauliate raja nami, batis ni gaja tu rura, haluan, molo dung mangido raja, na ingkon do oloan, molo nioloan martambatamba angka sinadongan. Parjolo boru nami, asa hundul ma jo hamu dison, unang daodao. Boru nami, boru Parlopes. Boan hamu tuson pinggan panungkunan. Ni on ma raja nami pinggan panungkunan, asa raja i ma anggo na mangkatahon di dos ni tahinta. Hupasahat hami tingki on tu hamu. Amangboru, dison nunga dipasahat hamuna pinggan pasu, pinggan panungkunan na on di ulaon. Asa mamasumasu ma antong Tuhanta di hita saluhut. Jala laos dison do parbue pir boras pir tondi. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta mangolu, lujuluju ma nang panamotan. Emma tutu. Laos dison do napuran rata hasomalan ni boru ni raja. Asa disi rungkut, disi sitata, disi hita juguk, disi do Tuhanta Debata. Anggiat ma didongani Tuhanta hita mangulahon ulaon sihapataponta on. Emma. Asa las ni roha di hita na marhula marboru, hasangapon di goar ni Tuhanta. Laos dison do ringgit sitio soara na nicetak ni pamarentanta. Dohonon nami ma antong songon hata ni situatua: Binanga ni Sihombing tu bongkang ni Tarabunga, tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua, sinur na pinahan gabe na niulamuna, horas pardalandalan, mangomo partigatiga, imbur magodang ma na metmet songon uluson porapora, penggeng ma na magodang laho matua. Horas ma hamu na tinggal di huta, maduma ma hamu Toga Sinaga na ro di Toga Batuba. Emma tutu. Amangboru, lean hamu ma jolo tingki di hami. Asa jolo hupasahat hami tu angka ondolanna. Sian pinggan panungkunan on botoon nami ma tolu. Asa tubu ngolungolu di hita na marhulahula marboru. Sada pasahatonku ma tu siamungku, ondolan sian pinggan panungkunan tu siamungku. Suang songon i, ondolan sian pinggan panungkunan tu nabulangan. Molo on, amangboru, di durung ninna porapora na so dapot tu sibaon. Molo adong silas ni roha, sangkuan ma tu masa ni. Na uli, raja nami. Sada ma rohamuna, pamoruon nami Toga Sinaga mangalusi sungkunsungkun nami. Mauliate, raja nami. Pamoruon nami. Pasahat. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami Lumban Tobing, mantong tangkas nangkaning hupasahat hami songon pinggan panungkunan. Di sada ni rohamu antong, mantong las do rohamu, jala dipasahat hamu tu hami antong songon pinggan pangalusi. Asa tung sada antong roha nami di pargellengonmu na naeng mangalusi sungkunsungkun ni raja i. Ni on di hita pinggan pangalusi. Sada rohanta ate. Molo tung pe nantoari dope ate disahon warkop Toga Sinaga, disi ma hita pajumpang annon. Minum tes. Ate, dos tahinta, hukantungi ma jo. Songon i ma, raja ni hulahula, mantong sada be roha nami antong di na laho mangalusi sungkunsungkun ni raja i. Asa mangkatai ma hita, tingki on pe hupasahat hami ma tu hamu. Amangboru, na basa nunga bosur hami mangan indahan na las, sagan marlompan juhut na tabo, sombu minum uas na tinahuanmuna. Disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do tabona, sirsir na mansing ma hona na mandalimanna. Sai pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipanindang panai ma i tong jala sipaneang holiholi. Bagot na marhalto na niagatan tu robean. Horas hami na manjalo na manganhon, tu gandana ma di hamu na patupahon. Emma tutu. Tung ma hami amangboru, di tua ni sipanganon naung tapasohon i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas ma dipaboa amangboru. Asa huboto hami mangalusi. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Otik sipir ni tondi, godang sibutongbutong. Di sada ni roha dohot sada ni tangiang tu Amanta Debata. Nga tung sada rohanta mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio. Dipasupasu jala rangkap ni Amanta Debata do tong i saluhutna tu hita di parpunguanta di bagasan sadari on. Raja nami, raja ni hulahula, molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami. Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, tung songon i pe parsipanganonta di bagasan sadari on. Sai godang ma pinasuna, pasupasu ni Tuhan i ma tongtong mandongani hita. Nuaeng pe alusan nami ma sungkunsungkun ni raja nami di hata ni sipanganon juhut na marsaudara. Parhorasan panggabean do raja nami, i ma anggo sidok ni sipanganon na tahasagathon di ulaonta di bagasan sadari on. Sidok boti ma hami. Gabe jala horas angkup ni na uli, amangboru, parhorasan panggabean do hami na nidokna. I do na tadudui, i do na tajalahi. Alai pasak-pasak ulu ni hudali pe na tangkas-tangkas pinaduahali, asa tangkas na uju muba, tangkas luang holas, tangkas ma duma, tangkasan na mamora. Sitangkas ni parhorasan panggabean i, tangkas ma paboa, amangboru. Mauliate ma raja nami, alusan nami ma antong sitangkasna parhorasan panggabean i. Asa las ma antong roha, las nang dohot daging, tu sautna hita saluhut dipasupasu Amanta Debata. Didok di angka parsikola, bertemu pandang, berkenalan, lalu jatuh cinta, memadu kasih. Mengucap saling berjanji dalam ikatan perkawinan janji suci. Di dos ni tahi dohot dos ni rohanta. Di na mardongan ni ari na mborhat antong hita. Mamboan ianakhon nami dohot parumaen nami tu jolo ni Tuhan i, manjalo pasupasu parhorasan panggabean, i ma borumu dohot helamu ianakhon nami. Asa tung anggiat ma antong dipasupasu ni Amanta Debata marhitehite sakramen perkawinan i. Martambatamba antong angka silas ni roha di nasida. Las di tingki na uli na denggan on pe raja nami. Ro ma hami antong pargellengonmu marga Sinaga, sungkunon utang dohot marhata sinamot. Las di tingki na uli on ma ro hami pasahathon somba ni uhum somba ni adat nami tu adopan ni raja i, Raja Lumban Tobing. Songon i do pandohan ni haha nami marhitehite sungkunsungkun ni raja i. Di sungkunsungkun panggabean parhorasan i. Songon i ma raja nami. Mauliate amangboru, na marhata sinamot ma hita. Na uli raja nami. Gabe jala horas angkup ni na uli. Goringgoring parsigantungan ni haluang i tombak aek na las. Si Raja Lumban Tobing ndada na gulung diwang. Baen hamu ma las roha nami tangkas. Pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja do hamu, pahompu ni na mamora jala na marroha. Songon dia ma na uli di hamu denggan di hami, las rohamuna, sonang roha nami. Hatahon amangboru. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Duhutduhut ni tulang inna, duhutduhut ni tolong. Huboto hami do barita gabe, barita na uli sian hamu hulahula nami, Raja Lumban Tobing. Ndang gulung diwang hamu antong, alai anggo gulung ni holong. Di tingki na uli na denggan on antong, disomba nami tu hamu, sisahali manombahon ma nian hata hupasahat hami tu hamu raja nami, raja ni hulahula nami, tarsongon sinamot ni parumaen nami, i ma borumu. Tung tangkas ma huhatahon hami raja nami. Hatahon amangboru. Mauliate ma. Hatahon nami ma nuaeng songon sinamot sisahali manombahon tu adopan ni raja i. Godangna 35 juta rupiah. Songon i ma raja nami, songon godang ni sinamot na boi tarpatupa hami tu adopan ni raja i. Las ma roha ni raja i manjalo. Sidok boti ma hami pargellengonmu mardongan mauliate.